Karadako it nabato ba? Nabuhat na la niya. Ang laki-laki. Yana ngay-an nga adlaw, makadto ak unta ha Calape, pero asya ini an akon nahiabtan didi ha Lawaan. Nagka-landslide. Damo kami nga naghihinulat didi para magkamay-ada hin maupay nga agihan, pero pira anay ka oras an amon paghinulat didi ha Lawaan para makatabok kay nagka-landslide. Actually, duha ka klase an landslide, an didto pa may uroon han dapit, ngan an didi na nga akon ginbibidyohan yana. Yana ngay-an nga adlaw, in petsa 23, nahinabo ini nga panahon nga sitwasyon kay nag-inuuran kagab-i hin dako. Red flag sign warning an kuan, PAGASA didi ha amon ha Samar. Actually, diri la ini didi an nag-landslide. Didto liwat ha Lokilokon kuno, bumaha liwat, umapaw an tubig ngada han tulay. An iba nga nakada han bus kay waray makatabok, nagbaluto na la kuno patabok ngadto ha Lokilokon. So ako naman kay maaram ako nga bumaha dida ha Lokilokon, ngan diri pa makakaagi it motor, didi na la ako lipata umagi kay may-ada event ha Calape nga akon kakadtuan. An amon event is Christmas party han kanan Langi family didto ha farm ha Calape, didto ha covered court and venue. Asya nga didto na la ako lipata umagi, pero pagkadi pa ngay-an ha Lawaan, nag-landslide pa ngay-an, duha pa gud ka klase. Pero upay na la nga nakatabok dayon ako han usa ka klase nga landslide. Tas an didi ikaduha, didi ako nag-iha. Mga pira gihapon ka minutes an amon paghinulat, mga 30 minutes before kami makatabok ngadto ha luyo. So, asya ini, naghuhulat kami para makatabok ngadto ha luyo. May pako gad la man ako kay kanina pa ak lumupad ngadto kay an tikangan motorcade is alas 3 han kulop. Yana nga kulop. Pero kay mag-ano man ako kay may-ada man didi landslide, diri ak dayon makakatabok. Kanina pa ak nag-ikatarabok kon may pako gad la man ako kay lumupad na ako kanina pa para makaabot han motorcade kay mag-aalas 3 na. Ala 1 na, ala 1 na ini nahinabo. Kulop, diri man sarabuton nga mahinanabo ini. So, no choice kita kundi maghulat. Kay kon maaram gad la ak nga diri man ini, diri na ak magkikinuha, magkikinaan. Maupay na la ngani kay duduha it backhoe nga nagbubulig ngadi para maayad dayon ini na kuan, na landslide, na kalsada nga puno hin bato. Maupay na la kay rumisponde hira dayon kanina nga aga. Actually, an akon nga mga upod nga iba, nag-una kanina nga aga, pero naghinulat hira hin pira pa ka oras bago makatabok. An ira ngani motor na la, imbabyawan na la pakadto ha luyo. Nagbayad hira hin 150 pesos para makatabok ngadto, ginbabyawan hin pira ka tawo ira motor para makakadto na ha Calape. Tas an iba naman, ginbayaan an ira sasakyan nga di kaluyo, Pajero, ginbayaan nira. Tapos nag-una na la hira ngadto Calape. Bayaan na la nira an Pajero nga di ha Lawaan. Kun gaano man nira kay asya gud an ira naiabutan, waray ta mahihimo. Kadadako ba iton nga bato? Kabuhat man la ini nga backhoe. And after a few minutes, hindi na magtatagal at matatapos na din ito. So, ang nakikita ninyo ngayon sa aking harapan ay mabilisan nilang kinakabkab ang ating mga bato sa ating daanan para tayo ay makauwi na. At ngayon nga ay pwede nang makalagpas ang mga motor at makadaan dito. Kaya tumigil muna sila sa pagtatrabaho at kami ay pupunta na sa kabilang bayan nang makarating na kami sa aming paroroonan. Yana ngay-an, makakatabok na an mga motor pala ngadto ha tabok. Ngan diri pa pwede an mga sasakyan nga dagko ngan four wheels. Mga motor pa la ngan tawo it pwede makatabok dinhi yana. So, makadto na kita ubos kay para makauli na kita. Pauwi na tayo. Bibilngon ko la an akon motor kon hain na. Then, makadto na kita tabok. And, adi na. Adi na kita tabok. Bibidyohan anay naton an mga ginkukurian nga motor pagtabok. Kay asya ini an pinakataas nga amon gin-agihan didi nga rough road ngan ginlandslidean. Makuri niya kay bag-o pa la ginkukuan, kakabkab. Asya kinukurian an motor kay lubak-lubak. Kailangan magdahan-dahan, baka ikaw ay matumba at hindi na magkamalay at hindi mo na makita ang iyong pamilya. So, kailangan mo lang magdahan-dahan dito. So, kung nakita kamo, kadadamo it pila, kalalabaan it pila hini dinhi kay nag-traffic kay damo kami nga na-stranded didto ha luyo, ngan didi liwat ha kaluyo, damo ngay-an liwat hira didi. Ngan may-ada liwat in didi hira mga bus. Mga taga-Buan nga bus, shout out, mga taga-Buan. Adi na-stranded didi hira, adi mga bus didi. Kakadtuon naton ito. Yung mga bus. So, makita niyo, pati didi, damo an motor. Yan, pati didto unhan, damo didto bus. May-ada didto mga bus liwat, mga taga-Buan. Mas ambot kon may taga-Calape adto, pagbat ko waray. So, makadi na kita. Mauli na kita ngadto ha Calape para makakadto na kita aton event nga Christmas party. This is a big event. So, adi man mga taga-Buan nga bus. Kay ro man, kanina pa hira kaagahon, lumarga. Tapos, yana, ala 1 na, waray la gihapon hira makakadto Catbalogan. Pira na ka oras, na-stranded. Sa di ngani may-ada liwat bag-o nga kumadi. So, adi ngay-an taga-Calape nga bus. Tapos taga-Buan na liwat. So, let's go! Kadto na kita ha Calape. I hope you enjoy this vlog. Thank you for watching. Please follow, share, comments, and thank you for support on this page. Salamat. Brah!